ийэннэн ааһар. Ол аата ийэ кута, тыын кута. Ийэ имэрийэ көрдөҕүнэ, дьиэ иһэ сааскылыы сандаарар, үөрүү, дьол кустуга оонньуур. Ийэ диэн аһара киэҥ уонна дириҥ өйдөбүл. Ийэ диэн кини төрөппүт оҕотун эмиийдиирин, бэйэтин сылаас үүтүнэн аһатарын, саамай истиҥник көрөрүн-харайарын, чахчы кыһаллан туран улаатыннарарын, киһилии киһи гынан иитэрин иһин этэллэр. Ийэҕэ оҕо мэлдьи оҕо, мэлдьи кыракый киһилии көмүскэбилгэ сылдьар. Дьэ, ол иһин кинини күн күбэй ийэ дииллэр. Кини санаатыгар оҕо мичээрэ, оҕо үөрүүтэ, уйаннык дууһаҕа дьырылаан киириитэ, оҕо ыраас бырааккааһа, дьиибэтэ, дьиктитэ хаһан да умнуллубат. Биһиги бүгүҥҥү күрэхтэһиибитин кэрэ ийэлэрбитигэр аныыбыт. Манна төрдүс кылаастан Васильева Августа Васильевна, бэһис кылаастан Андреева Туяра Ильинична, сэттис кылаастан Васильева Генриетта Кирилловна, тохсус кылаастан Иванова Мария Николаевнаны, онус ааттан Иннокентьева Антонина Мефодьевнаны, 11 ааттан Васильева Сардана Васильевнаны. Чулуу дьоннордоох Чурапчы нэһилиэгэр Карповтар дьиэ кэргэттэригэр төрөөбүтүм. Дьонум миигин олоҕун устата айа талаһарыттан диэннэр Айта диэн ааттаабыттара. Бэйэм оскуоланы Дмитрий Петрович Коркин аатынан спортивнай оскуолаҕа бүтэрбитим. Билигин онно институкка бэһис курска үөрэнэбин. Оҕолорум Нария бэһис кылааска үөрэнэр, уолаттарым Максим, Семен иккис кылааска үөрэнэллэр. Иллэҥ кэммитигэр биһиги үҥкүүлүүбүт, кинигэ ааҕабыт уонна оҕолорго үөрэхтэригэр көмөлөһөбүн. Алыс илэх саҕалаах айгыр силик бэйэлээх кэтит быйаҥ кэһиилээх уйгу быйаҥ олохтоох Бүлүү сиригэр уотугар бэрэн уһаан тэнийэн, алмааһынан атырбыт көх Ньурбам киэҥ долугар Кийиит буолан кэлэммин, олохсуйан олоробун. Бука барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын. Үтүө киэһэнэн күндү дьүүллүүр сүбэ чилиэннэрэ, төрөппүттэр, учууталлар, оҕолор. Эһигиннигитигэр Хорлох уһун дьоннортон төрүттээх, сайылык эбэ уутун ыймахтаан улааппыт Андреева Октябрина Михайловна турабын. Бэйэм 1998 сыллаах Хорула нэһилиэгин Афанасьевтар дьиэ кэргэттэригэр бастакы оҕоннон күн сирин көрбүтүм. 1996 сыллаахха Хорула орто оскуолатын ситиһиилээхтик түмүктээн бүтэрбитим. Манна Муоһаны эбэ хотун кытылыгар Бүлүү, Бүлүү өрүс биэригэр 95 сыллаахха кийиит буолан сүктэн кэлбитим. Билигин олох кэрэтин-бүрэтин быһаарар ыарахаттартан чугуйбат, сырдыкка тардыһар, бэйэбэр эрэллээх үс оҕолоох Андреевтар. Дьиэ кэргэттэрин күн күбэй ийэтэ буолабын. Кыттааччыларга баҕарыам этэ доруобуйаны, ситиһиилэри, эрэли. Орто улуу дойдуга ананан кэлэн, сандал саастаах, самаан сайыннаах, көмүс күһүннээх, кылбаа маҥан кыһыннаах Күөх Ньурба улууһугар Таркаайы нэһилиэгэр Андреевтар дьиэ кэргэттэригэр 1975 сыллаахха 25 күнүгэр күн төрдүс оҕоннон күн сирин көрбүтүм. Айбыт аан дархан Андреев Илья Игнатьевич, төрөппүт күн күбэй ийэм Андреева Мария Ивановна, сахалыы нарын намчы буоллун диэн Туйаара диэн сүрэхтээбиттэрэ. 12 сыл сөллүбэт күн ыал ийэтэ кэллим. Икки кэрэчээн кыыстаахпын. Улахан кыыһым алтыс кылаас туйгун үөрэнээччитэ. Кыра кыыһым төрдүс кылаас туйгун үөрэнээччитэ. Олоҕум аргыһа Алексеев Александр Николаевич ЖКХ биир бастыҥ үлэһитэ. Иллэҥ кэммэр таҥас тигэрбин, ас астыырбын, уруһуйдуурбун туохтааҕар да ордоробун. Кэлин иһэр Саҥа дьылынан барыгытын ититик-истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бу конкурска кыттар маамаларга, ийэлэргэ итиитик ситиһиини баҕарабын. Сыллаах биир нэһилиэгим олохтоохторо, эһигини барыгытын бырааһынньыктыы тэриллибит Бастыҥ ийэ күрэҕин бары кыттыылаахтара, эһигини, оҕолору, учууталлары, ийэлэри итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Хантан хааннаах, кимтэн кииннээх ийэ кэлэн кэпсээн кэҕийэн, этэн лабыгыратар диэтэргит. Былыргы дьыл былдьаһыктаах мындаата, урукку дьыл охсуһуулаах уорҕата, кыргыс үйэтин бэтэрээ күнээҕи кэмҥэ олорон, урааҥхай саханы ууһаппыт, саха саҥнааҕын элбэппит, аҕа баһылык Омолдоонтон хаан тардыылаах, Бэстээх нэһилиэгэр төрөөбүт Элэмэс Байбалтан сиэн буолабын. Ийэ өттүнэн ыллахха, ыраахтааҕы былааһын ыйааҕынан көскө ыытыллыбыт старовердартан сибээстээх Чусовскойдар төрүт хаан удьуордара буолабын. Ийэм Клавдия Павловна Чусовская Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Советскай Союз Геройа Николай Николаевич Чусовской аҕыстаах, аҕам киэҥ Ньурба күөх нэлэмэн хонуутугар таалалаан үөскээбит, өссө биир өрүтүнэн боһуут удьуордаах киһи буолар. Алта кыыстаах ыалга төрдүс оҕоннон күн сирин көрбүтүм. Айыы-хаэ, онтон Түмүк нэһилиэгин Маар дэриэбинэтигэр олорор эдьиийдээтэр эдьиийим Балбаара Николаевна Хабырыыл Халынович Уолукаптарга икки саастаахпыттан иккис оҕолорунан буолбутум. Маар аҕыс кылаастаах оскуолатын үөрэнэн бүтэрэн, Бүлүү педучилищетыгар үөрэнэн бүтэрэн, начальнай кылаас учууталынан үлэбин саҕалаабытым. Онтон Айыы Хаан ыйааҕынан, Иэйиэхсит этиитинэн, Айыыһыт анаабытынан Хорлоттон төрүттээх Николай Васильевич Ивановка кэргэн тахсан, икки уол, биир кыыс оҕону төрөтөн, бу эһигиннигитигэр бастыҥ ийэ күрэҕэр кыттаары кэлэн турабын. Өссө биир саамай улахан дьолбунан уонна баайбынан ааҕынабын, уол оҕо сиэннэммиппинэн, билигин оҕолортон эрэ ордукпут, кыраттан эрэ кыахтаахпыт, күммүтүн таһаарсар киһибитинэн сиэммит Эдгар Артемович Сертюков буолар. Чэ барыгытыгар эҕэрдэ, кыахтаах кыайдым, саталлаах баһылаатым. Төрүт уругул төргөлөммүт иитэр сүөһү чэчирэ эбит. Өрөгөр көҥүллээх үөрдүспүт, нэлим сиэллээх сиэттиспит, атырдьах туйахтаах айыллыбыт киһи төрдө кэскиллэммит, урааҥхай төрдө ууһаабыт, саха төрдө салаллыбыт, үгүс киһи үөскээбит, элбэх киһи иитиллибит, үскэ үүнээйилээх, өлгөм сөлөгөйдөөх, илгэ быйаҥ эркиннээх, кэтит быйаҥ кэһиилээх, уйгу быйаҥ олохтоох, үгүс элбэх уулаах Таркаайы нэһилиэгин Ивановтар дьиэ кэргэттэрин Күҥҥэ тэҥниир күн күбэй ийэлэрэ Иванова Генриетта Кирилловна диэн буолабын. Биһиги дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Олоҥхо дойдута Сунтаар улууһун Хадан нэһилиэгиттэн төрүттээх Иванов Борис Ионович. Хараҕым харатын курдук харыстыыр көмүс чыычаахтарым. Улахан уолбут Костикпыт төһүү көмө киһибит сэттис кылаас үөрэнээччитэ. Күҥҥэ күөлэһийбит кэрэчээн биир соҕотох кыыспыт Айыына детсад иитиллээччитэ, икки кыракый уолаттарын Иванчиктаах Кирилкэ ини-бии дэтэннэр иккиэн хороһо улаатан иһэллэр. Уонна итини этэн туран манна кэлбит барамааннарга ситиһиини баҕарабын. Кимтэн кимнээх хантан хааннаах ийэ хотун саҥара турар диир буоллаххытына, Таркаайтан тардыылаах, иллээх-эйэлээх Иннокентьевтар дьиэ кэргэн иһинэх ийэтэ Антонина Мефодьевна буолабын. Төрүппүн ууспун оҕо сааспын ахтан-санаан аастахха, хатыҥ чарыҥ сыһыылардаах налыы Алаастардаах, ырыаҕа-тойукка хоһуллубут үтүө үлэһит дьоннордоох, кэрэ-мааны ыччаттардаах, аламаҕай күннээх мааны Марха сиригэр Слепцовтар дьиэ кэргэттэригэр алтыс оҕоннон Саха сирин кытаанах кыһынын кэлэн турдаҕына, сэтинньи ый 190 күнүгэр 1995 сыллаахха күн сирин көрбүтүм. Дьоллоох оҕо сааһым мэник Мэник саастарым элэстэнэн ааспыттара. Төрөөбүт оскуолабын бүтэрэн баран кыра сааспыттан ыра гынан иитэн кэлбит эмчит буолан баҕа санаабын толорон дьоллоох Дьокуускай куоракка медик үөрэҕин бүтэрэн бэйэм төрөөбүт нэһилиэкпэр 1995 сыллаахтан үлэлии-хамсыы сылдьабын. 1998 сыллаахха олоҕум аргыһын көрсөн Виктор Николаевичтыын ыал буолан үс оҕону төрөтөн олоробут. Улахан кыыспыт Наташа Өлүөхүмэҕэ Якутскайдааҕы ЯГСК филиалыгар бухгалтер экономист идэтигэр үөрэнэр, онтон Туйахпытын хатарар, ааппытын ааттатар уолбут Саша онус А кылааска үөрэнэр, муннубут бүөтэ күн тэҥэ саныыр кырачаан киһибит Варикка иккис кылааска үөрэнэр. Түгэнинэн туһанан бар дьоммун кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин, уйгулаах олоҕу, бараммат баайы, кэнчээри ыччаппыт куруук эһигини үөрдэ-көтүтэ турдуннар. Саҥа дьылынан саҥалар саҥа дьылынан Кылаллан кэйиитин көрсө саҥалыы тыыннаах, саҥалыы ис хоһоонноох сонун күрэххэ кытта кэлбит дьиэ кэргэн толло тутаахтан иэримэ тиэйчилэр иэйэхсит иэрэтин барахсаттары тута барыгыттан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлээтаам буоллун. Оттон бу күн кэлэн турар диир буоллаххытына, 11 кылаас аатыттан Лина диэн кыыстаах, Артем диэн уоллаах, Матвеева Сардана Васильевна диэн буолабын, ийэ буолабын. Бу күрэххэ кыттар ийэлэргэ уонна оҕолорго барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан. Ким кэлин саҥанар эбиэр биир буоллаххытына, халыҥкы сылыттан силистээх Тукаала уола Баһылай диэн айбыт аҕалаах, Хамаалартан, Күөтэлэртэн төрүттээх Дуня диэн күнү көрдөрбүт күн күн бүөбэйиэлээх атырдьах ыйыгар төрөөн Августа диэн ааттанан эһигинники кэлэн турабын. 89 сыллаахха сүрэҕим аҥарын, олоҕум аргыһын булан Баһылайыттар дьиэ кэргэттэрэ кийиит буолбутум. Ааппытын ааттатар, туйахпытын хатарар түөрт бухатыыр уолаттардаахпын. Уонна кыттар ийэлэр Сынньалаҥы оҕоҕунан хайдах атаарар? Сынньалаҥ. Биһиги чэ үксүн сайыҥҥы кэмҥэ ити оһайын оттоон ийэм баран күһүн олоҕура гербарийдары хомуйарбытын сөбүлүүбүт. Оту-маһы хомуйабыт. Оттон кыһыҥҥы киэһэлэргэ элбэх ити оҕолорбутун кытары кинигэлэри кэпсэтэбит, араас кинигэлэр аахпыттарын. Онно ол хомуйбут гербарийдарбытынан арааһынай оҥоһуктары оҥоробут. Уонна бэйэлэрин кыра күрэх ол ыытарбыт Оҕону иитэр аналлаах кини олоххо оҕо олоххо кэлэн баран күнү суолун истинэригэр хайыырга иннин диэки барарыгар онно көмөлөһөр уонна Оҕо доруобай буоларыгар ыарыһаҕа суох буоларын туһугар эт-хаан өттүнэн сайыннарыы, холобур, зарядканан, физкультуранан. Айарынан дьоннорго. Төрөөбүт күн. Хаамайа бүлүүр бырааһынньыга. Первое сентября хаамайа киниэҕэ бэлиэ күнүбүт. Төбүлүүр предмета. Сөп. Төбүлүүр оонньуура. Кукла Барби диэбит. Сөбүлүүр өҥө. Кыһыл сөп. Уһуна уонна ыйааһына. Ыйааһына 11 киилэ. Уһунун иккиэн билбэт эбиккит. Ааспыт чиэппэр түмүгүнэн хас биэстээҕий диэн. Буон эппит сыана суох диэбит. Литературнай жанры хаамыһы бүлүүр. Хоһоону бүлүүр эбит. Хаамай чугас доҕоро Дьүөгэтэ Айлаана туох буолан баҕарарый? Продавец иккиэн эпкэ быһаарыммыттар. Баҕа санаата Буон массыына диэбит массыына мыныахпын баҕарабын диэбит. Сөбүлүүр кыыла куоска Хаамай чугас киһитэ «Маама» диэбит. Сөбүлүүр дьыл дьылын кэмэ сайын. Дьиэҕэ тугунан дьарыгырарын сөбүлүүрүй? Муоста уйарын ордорор эбит. Тапталлаах күндү ийэм бүгүнэн үөрүөҕэ, Хоһун сууйан астан остуол тардан көрсүөҕэ. Оҕолор күнүн аайы ийэлэрин өртүнэн, Сүдү күнү сылласты ийэ күнэ мэлдьи үөрдүн. Шпишмаккинаахта узбектар аһылыктара. Бу буоллаана баһылыгы Костя хаамай сөбүлүүр аһылыга. Ишпишмаккин. Узбектар аһылыктара. Онтон ишпишмак буоллаана иһигэр начинкалар. Тесто буоллаана пресное тестэннэн оҥоһуллар. Холобура, тесто туох этэрин да иннигэр сыада. Маргарин аҥарын кутаҕын уонна литр кэриҥэ уу, туус, суода уонна буоллаана кыратык үүттүөххүн сөп. Үүттээн баран тиэстэтэлэ пискэтээһин наас буолар. Онтон начинката буоллаана окорочка, окорочка суох буоллаҕына ол оннор рулгета буолар. Уонна хортуоскалаах луук уонна приправата бэйэҥ тортуусун. Уонна маннык эриэҥҥин оҥороҕун үс муннуккунаҥҥын уонна таһан хомуйтан хараан бараҥҥын духовка буһаран кэбиһэҕин. Онтон золотистай соҕус араҕас буолуохтаах оччоҕо буспут буолар. Буол балана куруук күн аайы оҥотторон баҕарар хортуоска бүтүннүү. Уонна майонезка. Хортуоскатын буола буһаран бараҥҥын пюре оҥорон бараҥҥын оҥороҕун сибиинньэтин. Онно эмиэ хамыытынан хабаан бараҥҥын духовкаҕа буһараҕын. Маны куһура дьиҥинэн бу простой баайы хортуосканы даҕаны эти да иһэбит биир буоллаҕа дьиҥнэ. Онно били оҕолор именно бу дьиҥнээх сибиинньэни иһии олоробут диэбит курдук санааннар наһаа иһииллэр астына. Иһигэр буоллаҕына били этин фарш оҥорон бараҥҥын эмиэ приправа кутаҥҥын моркуоп эбит. Онно ыһаарылыыгын, ол кэнниттэн бу оҥороҕун. Хаамай сөбүлүүр аһылыктара тарда. Бэйэбит төрүт аһылыкпытын пропагандалыырбыт диэбитигэр кини чөл олоҕу бу тутуһарыгар куртаҕа эмиэ тутуһуохтаах. Бу манна киһи барыанньа, моонньоон барыанньатын куппуппут. Маны наһаа сөбүлүүллэр. Маны сөт оҥордоххуна мына мороженое буолар, экономически толкуйдаан көрдөххүнэ, сыаната суох буолар, чэпчэки буолан тахсар. Мин оҕом буоллаҕына оҕолорто туратын минньигин сөбүлээбэт, наоборот острайы аһыыгы уонна салааттары сөбүлүүр. Ол иһин буоллаҕына бүгүҥҥү күҥҥэ мин буоллаҕына бу винегрет оҥорон аҕалбытым. Винегрет хортосканы буһараҕын, дьиҥэр илдьи буһуохтаатын үтүө ыксыһыттан илдьи буһаран эстим. Уонна сүбүөкүлэ эт оҕотугутаҕын уонна горохтаах мама сарыылаан по вкусу тустуугун. Бу Пирог оҥорон кэллим. Туох даҕаны уустуга суох, бириэмэни туппат, киһи кэмигэр оҥоһуллар пирог песочный диэн. Уонна буолла хастаабы даҕаны барыта ыалаайыма хастаах, вареньелаах, маннык баара варенье буолуон сөп. Уонна буоллаана бу тиэстэр туһунан киэргэтэн, хайдах киэргэтэр бэйэм фантазия. Аам үчүгэй диэн буолла бириэмэни ылбат. Атанна скоро киһи оҥорохсон билэр саллаах кэмҥэ туох да минньигэс суох кэмигэр оҕолорго иэтэргэ тугамады куорат иэтэргэ эҥин үчүгэй. Уһарада түргэн. Оттон бile рекомендую ким бириэмэтэ Оҥорбут пирогы оҥорорбор миэхэ биир Пирогу оҥорорбор миэхэ биир ыстакаан саахар, ыстакаан аҥара туора, сүөгэй да буолуон сөп, үүт да буолуон сөп уонна туоҕугар маргарин, баар икки ымыы уонна Торт пчелка диэн. Бу маны буоллаҕына обычно биһи муну олорор торт наһаа биллэр бүгүттэр действительно ону занятый буолан олох буолан мотор-мотор оҥорор кыаммы онон рулет ылан баран очень просто быһан аахырдаах ууннан сыһыаттаан кээһэҕин онтон харахтарга M&M's диэн кэмпиэт бу туга жалота эмиэ кэннинээҕитэ муннугар буолла шоколад ылан шоколад сыҥыран кээһэҕин уонна маннык киэргэтэн остуолга оҕо бырааһынньыгар хайдах баар фантазиялаан оҥоруохсутурга Манна Банан, банан, клубника, яблоко, апельсин, барыларын көркүн бастаабаран Тоҥмутун кэннэ уоллааны туа кыйым курдук манна кутабын. Манна түтүөр манна туорду киэргэтэр кыра туохтары кутастын. Тиисэрдин ааттаах хаалан киэргэллэр куна. Манна туга клубника уонна ежевика. Күнүөрдэн композиция туруорбуппун кэпсиэм. Бу пирог оҥордум персигинэн уонна салат Людмила диэн. Уонна корейскай морковка диэн сибиэһэй морковунан салат. Минньигэстик аһаан. Фирменнай итальянскай пицца буолар. Бу манна буоллаҕына туохтан наһаа элбэх ити белоктаах иҥин холобур аһыттар бааллар. Уонна буоллаҕына оҕуруот аһыттан буоллаҕына ити витаминнээх томат, огурсу, лук, чеснок иҥин киирэллэр. Уонна буоллаҕына эт, хортуоска, сымыыт буолаллар. Маны мин оҕолорум наһаа сөбүлүүллэр. Оҕолорум эрэ буолуо туох сана бары наһаа сөбүлээн сиибит. Диэххэ хаамай наадалаах туохха барыта оҕону үөрэтиэххэ сөп диэн. Маннык ылыахтан холобур бэйэм кинигэ атыылаһабын. Үчүгэй иллюстрациялаах, ойуулардаах кинигэлэри. Уонна былаана ону кытары бэйэм аахтарбынан. Ырытыһабыт иҥин. Уонна баллаана буоллаана холобур бу туох өйдөнөн хаалбытай бу мантан ону буоллаана били оҕо бэйэбит эмиэ уруһуйдаан көрдөрөн көрдүк. Оҕом техлицейгэ үөрэнэ барыан наһаа баҕарар. Эн оҕоҕун бэйэҕиттэн тэйитиэххин баҕарбаккын. Скрипясверсэ ыытыахпын сөп, эбэтэр отой баҕарбат буоллахпына бэйэм оҕобун тэйитиэхпин баҕарбат буоллахпына, оттон көрсүһэн барарым буолуо. Дьиэ хомуйа сылдьан оҕо хоһуттан эн атыылаһан биэрбэтэх малгын булан ылаҕын. Дьэ тугу гыныахха сөбүй диэн. Боппуруос баар аны. Бу боппуруос эмиэ холобур туох миэхэ олохпор эмиэ буола сылдьыбыта диэх баҕарым. Это урут оҕолорум була хосторугар дракоша маннык мягкий игрушка баар буолан хаалбыт этэ. Аны буоллаары мин аны харгытта сылдьар этэ. Аны харгыттан иитэ сатаабытым. Киһи малаҕа эппэттэ эппэт, ол оонньуурбун тута сылдьаммын, дьыбыли таһынаан оонньуур, бииргэ оонньуур оҕолорун кытта хайаас италастым дьэһиман оонньуурдаах тигиттэр бара хуох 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 дииллэр. Бэйэтиттэн иитэ сатаахпытын олуктугу да хаҥарбат. Онтон ол туох олохлох баас бутун кэннэ ол чур быраатымаах чуруктааха киирэн олордохпуна ары оннук дракоша баар эбит эмиэ. Ону эттик это кэпсээтим маннык дракоша миэхэ дьиэбэр баар буолан хаалбыт дьаһалдьарыйын диэн мин эппиппэр буоллаана ол мин биэрбитим диэтэ. Икки баарын иһин ол иккиттэн биирин биэрбитим диэтэ. Харгым миэхэ туох да диэн аатар эппэт, ону мин ол оонньууппун тутута ыал баҕаттан ыйытаам холобура. Айталаахтан балаларыттан ыыппытым. Сарсыарда оҕо оскуолаҕа баран баҕарбакка, иһим ыалдьар диэн туруон баҕарбат. Эн бу түгэҥҥэ тугу гынаҕын? Бу түгэҥҥэ бастаан чахчы иһим ыалдьар дуу, уһуох дуу диэммин дьарба ыйыталаһабын. Уонна иһим ыалдьар буолла давай балыыһаҕа барыахха диибин. Үөрэнэ барма уонна балыыһаҕа бар дуу диибин. Онтон олох барбаппын да барбаппын диэтэ, ол аата хаминнын ыалдьар буоллаҕа Уонна үөрэттэрэ кытабын холобур. Онтон чахчы иһэлэрдибит киһи биир хараҕыттан биллэр буолла. Полиникка пекарня үлэлээбэтэх, ону бүппэккэ оҕоҕо килиэп ыларга харчы туттаран ыыппыттар. Оҕоҥ ол харчытынан мороженай бөҕө ылан кэлбит. Оҕо килиэп ыллара ыытааччы гынан баран маннык балаһыанньа буола илик этэ. Пока буола илик. Ол гынан баран арыы спокойно соҕустук бараммын буолан бile аныгыска итинник гыммат курдук өйдөтүү үлэ ыытар Ийэн туора диэн Оҕом кыыһы таптаабыт, киэһэ свидание барар уонна күнү телефонтан арахпат. Ону эн хайдах ылынаҕын диэн. Уолум 9 саастаах, ону кыыһы таптаабытын диэн. Третьякова Ульяна Юрьевна. Андреева Сергеевна Михайловна. Андреева Туяра Ильинична. Васильева Генриетта Кирилловна. Иннокентьева Антонина Мефодиевна. Матвеева Сардана Васильевна. Быыһына. Ыталыктар Көмүс чугудар чуоланы буланнар Ыллаһаллар бу ньургуннар Сир сааскы үөрүүтүн сүгэннэр Күҥҥэ көтөллөр күөрэгэйдэр Хоту туспутун иэдэйэллэр Көмүллэрин көтөҕөр үрэхтэр Хоту туспутун айанныыллар Айаны хастара ыталыктар. Мин хоту сири берса сиригиллэр Сир сибэкки чэмэлигэнинэн Айхалланар күнү көрсөллөр Хоту хоту иэдэйэллэр Көмүллэрин көтөҕөр үрэхтэр Хоту хоту айанныыллар Айаны хастара ыталыктар Хоту хоту айанныыллар Айаны хастара ыталыктар Айаны хастара ыталыктар. На досуге вот, Бары несүгүн курдук итаҕайылҕаттан геббаайым куминаппытын. Ону маны биле ол бите туохтара. Карас ито оту маһы хомуйа бүүбүт үксүн дьиэ кэргэнинэн хомуйабыт антон чобу кызыңны бириэмэ үксүн бэйэм хоҕотоон биле олороммун бу манныгынан дьарыктанатын бу Уонна бу хебирдахтар буолбакка отунан маһынан доҥоруохха ите биһиги массыыны уматан кээһэбит онон доҥоруохпутун сөп. Тонон биле кыайан аҕалбат ханан илэсэ өрүстэ тааһынан оҥоруохха сөп. Биле бии туттубата кэлэр бу дьиэ кэргэнигэр туох маннык туохтары оҥордоххо дьиэ тупсар киэркээн көстөр кадылы. Бу ыһыах бүтэригэр хахалытан астыйбытым. Уонна бу саҥа дьылга анаан тикпит ырбаахыларбын көрөҕүт. Астыырбын тикпэппин буоламмын баҕайабын. Уонна сабартын хатыыбын ыал ийэтики быһыытынан. Уонна былаана иллэҥ кэммитигэр гитаранан ыллырбытын сөбүлүүбүн. Уонна хаамай ити хоббим диэхпин баҕарабын. Кыра эрдэхпиттэн билиҥээҥи дылы кинигэ мунньабыт. Онтон аҕыйах кинигэни көрдөрүөм. Уонна кинигэни этиэхпин баҕарабын. Бу кинигэни буоллаҕына мин букваны билбэт эттэхпинэ кыра сылдьармын күнүн аайы көрөөччүм. Барыта хартыыҥка остуоруйа киэнэ. Ону билиҥҥээҥи дылы иһин бир кырабытыттан мунньубут кинигэлэрбитин барытын уура сылдьабын. Араас кинигэ барыта баар, ол гынан баран мин үксүн хахалын ааҕарбын сөбүлүүбүн. Бу курдук кинигэлэр билиим бартым мунньуллан тураллар. Дьиэбэр баран көрөөрү ымныр кэлдэххинэ бар. Наташа Көбүр таһарыттаҕына баайбыт бүтүөм эһиги бүтүө таһаарабыт уонна бу мэҥэ эдьиийбэр бара сылдьаммын биисэминэн тиһэргэ үөрэммитим, илин кэбиһэр оҥорбутум. Барикка кыһыл эрдэҕинэ Наташалыын эмиэ туохха погремушка оҥорбуппут. Мин санаабар хобби диэн сынньалаҥ кэмҥэр уонна үлэҕиттэн ордубут кэмим буолар. Основной хоббим буоллаҕына оҕолорбун кытта таарарбын сөбүлүүбүн. Ол курдук уолаттарбын кытта бэйэм бардым хайкалыыбыт, маскабырдаанньаннан оҥоробут. Онтум быыһыгар бириэмэ ортоҕуна диэбит курдук иистэнэбин, баайабын күрүчүөгүнэн уонна испииссэннэн. Уонна бу кэлин оҕуруоннан тиһэ үөрэнэн эрэбин. Бу иһилиэчикпин ыһыахханаан бэйэм тиктибитим. Оҕолорбор маннык үтүлүктэрин, маскаларын бэйэм барытын бэйэм баайталыыбын. Күрүчүөгүнэн бу баайбыт биир салфетка. Уонна бу оҕуруоннан тиһэ үөрэнэн эрэбин. Эргэ таҥастары мунньаммын, переделкалааммын таҥас оҥортоон таһаарар идэлээхпин. Бу бэйэм тутар кэйэбин элэппэттэн эргин ол кэлээппин көтүрэммин шапка оҥорбутум. Ийэ кэтэр кыыс. Оттогулана кыыспар кыраһыттаҕына үс саатан бэһис кыра кэппит ону аны миэхэ токкуйдааммыт оҥорбуппут. Сахалыы сонун диэн. Онтон бу кыыспыт биир кини бile туохха муодаҕа кыттарыгар диэн тикпиппит. Былыргы киһи били кэргэн тахсарыгар, кыыс кэргэн тахсарыгар үктэн барарыгар кэтэр таҥаһа диэн. Бу кинини киэн рукалаан тикпит кини. Өксүн бэйэтэ оҥорор. Бэйэтэ муодатын айан, муодатын бэйэтэ айар диэн. Онтон ол мин ол эмиэ кэммэр токкуйдаан оҥорбут үлэм. Истэнэрбин сөбүлүүбүн. Булана күлэҕинэн истэнэбин. Олохпар семьялар эми буолар барытыгар булана устууларын иһин барытын бэйэм тигэбин. Бэргэһэлэрин хасахтыыбытынан бэргэһэлэрин иһин барытын тигэттиибин. Уонна буолан ону таһынан баайабын. Баайынан дьарыгырабын. Холобур, бу эргэрбит иһин ээ, били муодата ааспыт иһин таҥастарын булана баайыы били таҥастар баалларбыт да, олорго онно хаптарын көтүрэн бараммын маннык холобур бу бээһиҥкэлэрин иһин баайаттыыбын. Элбэх. Унтуулар иһин бааллар. Уонна буолан это холобур ити унтуулардан эмиэ билэлэр билэлэрин эмиэ бэйэм тигэбин. Уонна бу кэтэһэ дьарым туһунан эмиэ бэйэм тиктибитим. Уллаһаанаратын. Онно кэтэһэ эмиэ бардым бэйэм баанан кэтэбин. Бэргэһэлэр иниин манна буолана туох били сүөммэ саҕалар иҥин бу түүлээҕинэн диибин. Манныгы төлүктэри Тигэрин халыҥ кэтэргин аһаа сылаас буоллун диэн. Били кыыһым кыратыгар былаана кролик иитэр этибит. Онно буолан маннык сон этим. Онтукайбын билигин уолум кэтэһэлдьэр. Уонна эмиэ бу маннык кыыспар эмиэ тииҥинэн сон тикпит. Уонна мягкая игрушканы тигэн. Уонна булана били ол оҕолорум кыччаабыт иҥин таҥастарынан буоллаана били таахаалыаҕынааҕар диэммин холобур ити оҕо буоллаана кэлэр сиэппэр эҥин маннык эргэ урба таҥастарынан кыһын тымныыга сиргэ сылдьарыгар ыстааннары тигэр Уолбар эмиэ онтум тигэр дьэ уна кыыһым эргэрбит туоҕана били туохтарын чоролообут иҥин өттүлэрин ылан бараммын аҥыны бэрдиэрэ минньин рабочий күнүктэри тигэбит. Саман сайыны көрсөбүн Үчүгэй даҕаны сыйаҕа Үрүҥ күндэ күндэ туралларын Сибэккилэр сыһыннаны хамаан Атын чараҥ ойуур иһэн Көхонуну сэргии көрөбүн Үөрэбин сайыны уруйдуубун Сайа охсорун салгыҥҥа эрэ тыынан Толору дьоллоох буолан туйукпун баҕарабын Ол кэмҥэ кэригэ кэҕэ эдэрэ кэрэлэтэ Үөттэн ыллаан биэрэр Күрэгэй күлэр үчүгэйин Кыдалыстуу Дарбайабын мин холбутун Мутукчаннарыйан ылабын Сибэккигэ тохтонаһабын Сибэккилэр сыһыннаны хамаан Атын чараҥ ойуур иһэн Дьоммону сэһэрги көрөбүн Үөрэбин сайынын уруйдуубун Сайын сайа охсорун Салгыҥҥа эрэ тыынан Толору дьоллоох буолан Туйукпун баҕарабын Ол кэргэ кэригэ кэҕэ Эдэрэ кэрэбэтэ Бэттэн ыллаан биэрэн Күрэгэй күлэр үөрэр Үчүгэйин Сыллах ыалдьыттар уонна бу күрэххэ кыттыбыт бары кыраһыабай уонна көхтөөх ийэлэр. Ити жюрилабыт оскуола кыргыттара бэйэлэрин санааларын эттилэр. Оттон уопсай түмүгүнэн биһи маамаларбыт иһин манна арифметиката уоһатаммат. 200 чека балтан 204 аҕыс баал халбаҥнааннар маннык номинациялар тахсар. Кулинар аатын ылла Иванова Генриетта Кирилловна. Эҕэрдэлиибит лучший кулинар номинация тиксибит Иванова Генриетта Кирилловна. Мама лучший друг аатын ылар Иванова Мария Николаевна. Номинация «Мама лучший друг». Мама лучшая модель, творческая личность Матвеева Сардана Васильевна. Кэрэхсэнэр үлэлээх «Мама творческая личность» номинация аатын ылар Андреева Октябрина Михайловна. Эҕэрдэлиибит Андреева Октябрина Михайловна «Мама творческая личность», «Мама лучший наставник» номинацияны ылар Васильева Августа Васильевна. Уонна бары кыттыбыт мамаларга өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттарабыт. Наҕараадаланар Алексеева Айталина Константиновна. Күрэххэ кыттыбыт наҕараадаланар Иннокентьева Антонина Мефодьевна. Наҕараадаланар Третьякова Ульяна Юрьевна. Лучшая мама күрэххэ кыттыбыттарынан уонна бу күрэх саамай үрдүк аатын «Лучшая мама» номинацияҕа тиксэр Андреева Туяра Ильинична. Эдэр кыайылабай бастыҥ маамабыт Андреева Туяра Ильинична, эҕэрдэлээн биэрэбит Ульяна Юрьевнаны, Айталина Константиновнаны, Октябрина Михайловнаны, Генриетта Кирилловнаны, Мария Николаевнаны, Антонина Мефодьевнаны, Сардана Васильевнаны уонна Августа Васильевнаны. Наҕараада туттарыллар оскуола «Лучшая мама» бастыҥ күрэххэ кыттыбыт биһиги бастыҥ ийэлэрбитигэр.